Ua tau siav. Muab tshem muab tev rau nruab no. Tsam no ces peb twb cub mov siav ces peb yuav pais tuav na. Pais tuav ncuav rau me nyuam yaus noj na, nyuam yaus cia cia siab heev li. Qhib, qhib, qhib. Ces twb tuaj siav no peb, kawm tsij nqa pais xwb mas niam paub npaj mas lawv yeej npaj tiam sis kawm tsij nqa mus mas. Ces nej ho caum caum saib peb mus tuav ncuav kiag thiab na. Tsis muaj neeg tuav li ces xyov peb mus peb cov poj niam tuav. Ces peb ho yuav pais tuav ncuav na. Ho pais no pais neej, ces kuv phob thiab kuv phob yog txiv tab laug na, ces nyob tom no no. Peb pais ke no, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, no ces peb yuav pais tuav ncuav na. Peb pais ke. Tam sim no peb ho tuaj txog na. Ces kuj tes qe noj yam no. Sim no ces ho los muab mov nchuav na. Muab mov nchuav na. Muab nchuav no kom tas rau hauv. Kuv coj los tuav na. Peb lub dab tuav tuav ncuav ces zoo li no na. Txaij kom pom koj pab yog nkawd. Neb tsis tuav neb saib. Ncuav no na, seb nej puas tuav yam peb Hmoob tuav no. Lawv muaj kawg tab sis yog cav cav ntawd. Muaj, ces tsis muaj neeg ces txiv nrog ntxawg tuav. Xyov tsis kub rau pais saib los nyias npas thiab ces tsis muaj neeg ces txiv thiab ntxawg nkawd tuav ib pliag nkawd sab ces tsis kub mam tuav ib pliag. Peb ces txog 30 ces yeej tau tuav ncuav no noj ib lwm thiaj li. Me nyuam qha na. Cov no puas lwj na, cov no nkaus cov tsis tshua lwj na. Cub ntev ntev, yeej puas lwj dhau. Peb cov thab ntawd twb niag tsis lwj li os, twb niag nplaim ko, twb niag tuav kom ib nyuag nplaum zoj zoo puab ces puab kiag ntawd. Me noob koj pheej mus dab tsi? Tuav ncuav no ces tuav ib pliag ces kuj sab kawg. Nqa thiab, kuv muab kaus tawm. Sab sab pliag twb tshuav ib lub thiab ntawd. Twb nqa ib lub ntawd, ob lub diam. Ces niam tsis tuaj nrog wb puab. Xeeb, los tuav ib thiab. Thiab neb ob leeg tuav. Tuav ntshe chim ntshe dauj muab neb rub neb ntog xwb. Tuav no ces cov niag mov no nplaum ces muab yus ua ib pliag ces cav sab sab, tsis muaj zog tuav thiab. Tas lauv ntag, tsis no niam tas lauv ntag. Ntsuab koj pais tuav, Ntsuab. Koj tus nyiam noj ncuav na. Mog, koj txheem duav haib lawm. Tshuav tej qhov tseem ua mov cov niag txhum tsis mos. Cov niag no tsis tshua lwj heev cov niag txhum no. Tsis muaj neeg nyob li thiab xwb. Hu seb txwj koob puas nyob tuaj nrog ntxawg tuav, txwj koob tsis nyob thiab ces ntxawg thiab txiv nkawd ob leeg tuav. Noj ncuav no ces ntshe tau yuav lub cav zos yom. Ua no sab sab, tsis tshua noj thiab. Yog lawv cov pheej nquag tuav peb coj peb ua muag ntawd na yom, thiaj tsis nyog. Koom ntawm peb no yog yuav ib lub no tej zaum neeg tuaj zos thiab. Tom no kuv tsis tau muaj, tom thaj cauv tod tej zaum lawv muaj. Xeeb, cov pog tsis tuaj nrog wb puab ncuav. Ntawd ces wb ob leeg puab xwb ces ntev. Koob tsis khoom thiab yom. Koob khoom, pog ntawd ua pog ntawd cov ib ntaub. Ces so me no ces nej puab. Nqa nplooj los, me mos nqa tais phiab nplooj tod los. Ua no ces tsis nplom tes li no. Peb tuav ncuav thiab na. Coj nej mus saib seb li cas. Nyob sab ntawm no, tom xeeb ntawm no thiaj pom. Phiab no na, ces mus tuav ib tsug thiab. Tseem rov qab tuav ib tsug ntxiv na, ces muab rau rau lub phiab no. Ces mam puab na. No na, thaum no ces laib phiab no. Xav tias peb puab av xwb los nej txhob xav cas na. Kab tseem ces no. Tsis muaj neeg ces ho hais kom mos tuav nplooj na, ces mos tuav xwb. Li no mos laib los puab ncuav na. Li lub. Ua cas daj luaj. Ntshe nej lub ntshe muab sib ntxiv koj los. Coob leej puab, peb kuj tsis tshua leej puab xwb os, tsis muaj neeg nrog peb puab ces tsis tshua leej puab no. Cov no ces tsis tshua mos na ces. Kuv coj nej mus saib seb li cas na. Ces cov ncuav no ces muab cov qe me ntsis no, qe nyob lub hnab yam no. Txawm tias tsis muaj neeg tsis coob ces kuv me los puab ncuav ces peb tuav qha no. Ua zoo kom yuav tsaug zog ces kuv muaj ntsis tsaj no ces. Ces co ces nej lam hais no yuav tsaug zog ces kuv thaij kuv yees tsis laib no ntau rau nej saib na. Thov zam txim rau kuv thiab dab tsi ne, yees tsis tau ntau rau qhov saib, yees tsis tau ntau rau nej saib na. Ces cov kuv phob thiab nplooj nkawd tuav no ces cov no yog qhaub kaij na. Qhaub kaij ces tuav laib mov dua na. Kuv tsis paub tiam sis lawv tias qhaub kaij ces tuav laib mov dua. Tshaj plaws li os, zoo no na, mov tshaj plaws li na. Kuv muab rub xwb ces nej cia tib plhaw no. Yog yuav los muab tus no kaus cov no na. Tsis yog tias peb tuav nws tsis mos, tab sis ne nws yeej yog cov txhuav yus tuav ces nws tsis mos, cov txhuav qub xwb. Ntsuab los kuj los tuav thiab. Ntsuab ces yog tus me quaim no na, Ntsuab Nplooj no, tus no tso sim npua nyob tim no. Ib tug tus no khi miab tshaj plaws. Lawv ces puab puab no na, kuj ho puab tus ntxawm tsis kub cov tais ces twb yuav tas na. Tshuav me no xwb. Tsuab nplaum tes os. Koj tsuas nqa tuaj peb noj ces zoo nkaus ob lub twb tsis npaum lub no as. Tam sim no ces los puab peb cov na, no ces peb cov qhaub kaij na, xyoo no. Nqa lub phiab koj rau tus no, nqa lub phiab tod yuav rau ncuav na. Ces muab lub phiab no, ces peb puas haus dab na, puas haus lub dab no. Peb puas haus. Nej kov kov ib ce zoo ntawd na. Txhob ua cov loj na, cov no koj cov nplooj me, tej lub me, cov no ces luaj li dab tshua cov ntag. Thaj twb los thiab no ces lam cov cas. No ces lawv twb puab yuav tas na, twb puab yuav tas no. Ces peb tsawg tsawg leej puab xwb ces tsis muaj neeg nrog peb puab li os. Coj nej peb mus saib hauv seb zoo cas na, seb puas tau tas, yog los ho puab tas os. Nws twb tas na, ces zoo no xwb lub dab no. No mas mos cem los muab rub rub cov no. Ces los txog no, ces peb qhov ces laib mus lub phiab xiav no. Ho peb tus ub lawv cov ces laib kawm no thiab. ib nta tawm no. Ces peb pais tsev na, kuv coj nej mus saib seb peb lab ib phiab xiav xiav no na, coj nej mus saib seb cas. No ces thiaj li zoo ci ncuav, yog tias rau qhov cub tau laub xwb ces kuj tsis zoo ci ncuav thiab. Ci ncuav li no rau me nyuam yaus noj si na, tsis muaj dab tsi noj thiab ces txog peb caug ces nyuam yaus kuj cia cia siab ces ci ncuav li no rau me nyuam yaus noj. Thaum sawv ntxov no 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 thiab ces nyob ntawm ntug cub no noj ncuav. Peb ces lub neej nyob ntuj qub qab no ces peb tseem siv li no xwb na. Kuj tseem siv yam cov laus xwb os, tseem caij li no no ces kuj tseem rauv taws li no ntej thiab. Tseem peb caug no ces tseem ci ncuav ntawm ntug cub li no noj xwb na. Tau suab thaj, tsis cog kab tsib ua. Tau kuv kab tsib no mas ntxim qab tshaj plaws. Muab suab thaj no ntswg ncuav na. Zoo no. Tsam no ces twb ci tau ncuav siav na, siav ib lub ces muab los dua rau los cov viv ncaus noj ntej ces tseem ci lub rau. Nej noj dab tsi os? Puas qab na? Zib ntag. Suab thaj na. Zoo no txhob ua si rau nej na. Me Nuj, ua zoo ntsam si rau koj na. Ces me nyuam yaus cia cia siab li thiab, peb nyuam qhuav pais tuav nag hmo. Tuav nag hmo ces tag kis no ces peb mam muab ci rau me nyuam yaus noj na. Cov phooj ywg nyob hauv huab cua no txhua leej txhua tus ho los koom koom saib peb cov niam tub ua noj haus li no thiab os. Ua li mas. Ces tus niam hab qha twb sawv thiab, no no heev, ob peb hnub no ntawd peb no no heev ces peb rauv taws loj loj hauv no nte li no thiab tsis tshua no. Tawm mus nram zoov ces no tshaj plaws na. Sawv ntxov ces kuj tseem los ci ncuav ntawm ntug cub li no no cov phooj ywg. Peb ces kuj tseem nyob lub neej toj toj siab xwb na, toj toj siab ces peb kuj tseem siv li no xwb, tsis muab na, nplaum nplaum na, noj tsis laib na. Cov zib los noj tsis laib. Kuv ces plaub tug ntxhais tag nrho tsis muaj tub li na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hauv huab cua no xyov puas muaj cov zoo li kuv thiab os. Tsis muaj nus ntag. Ces li ntawd na, coj nej los saib cov me nyuam noj noj ncuav li no xwb ces, saib peb cov ntxhais noj noj ncuav li no xwb ces, lawv tseem noj ncuav ntev ntev thiab ces mam li sib ntsib dua sij hawm tshiab os.